Genesis bung 16. Hagar leh Ismael. Huan Abram zi Sarai in ta a neihsak kei hi. Sarai in Aigupta mi sikhanu khat a nei a, a min Hagar ahi. Sarai in Abram kiangah, Ngai dih ve, Toupan lah ta ka neih hon phal lou a, hehpihin ka sikhanu kithuahpihin, amah apan tate ka neih khak leh, a chi hi. Huchiin Abram in Sarai thu a zui ta hi. Kanan gama Abram kum 10 a om nungin Abram zi Sarai in a sikhanu Aigupta mi a pia, a pasal Abram kiangah a zi dingin a pia hi. Hagar a thei a, huan a gai ta hi. A gai chih a kitheih takin a pi a simmoh maimah hi. Sarai in Abram kiangah, Ka thil thuak a moh nang pua in, ka sikhanu na kawi dingin ka hon pia a, a gai chih a kitheih takin hon simmoh maimah hi. Toupan nang leh kei kikal ngaihtuah hen, a chi hi. Abram in Sarai kiangah, Ngaiin, na sikhanu na khuta om ahi, nang pha na sak bangin a tungah hihin, a chi hi. Sarai in a hihgentheih mahmah takin a taimangsan ta hi. Toupa angel in gamdaia tuikhuk kiangah, Sur zotna lampi a tuikhuk kiangah a na mu hi. A kiangah, Hagar, Sarai sikhanu aw, koi akipan hong pai a, koi a hoh dia kisa na hia? a chi hi. Aman, Ka pi Sarai kianga kipan taimang ka hi, a chi hi. Toupa angel in a kiangah, Na pi kiangah kik nawn inla, a thuthuin om in, a chi hi. Toupa angel in a kiangah, Na suante simseng louh khop hial a tamin ka pungsak ding, a chi nawn hi. Toupa angel mahin a kiangah, Ngaiin, nau na pai ta, tapa na nei dinga, Toupan na gimthuakna a zak ziakin a min Ismael na sak ding ahi. Amah gamsa biltung bang ahi dinga, michih a dou dinga, michih in leng amah a dou ding uh. A sanggamte akipan a tuamten ding, a chi nawn hi. Hagar in amah houpih Toupa min, Nang muthei Pathian na hi, chih a sa hi. Pathian mu a hing lai ka hi maw, a chi ngala. Huaiziakin huai tuikhuk Beer-lahai-roi sak ahi ta. Ngaiin, huai Kades leh Bered kho kikala om ahi. Hagar in Abram tapa a neihsak a, Abram in a tapa Hagar in a neihsak min Ismael a sa ta hi. Hagar in Abram adinga Ismael a neihsak laiin Abram kum 86 a upa ahi.